Mahaki wa adu ningthau macha aduna thajaramde. Semjin sajinba wani haina khalami. Ngaihak leiraga uthakta kwak ama tongduna khonglami. Maduda asanba manaigi machanupi aduna asumna hairaki. Uthakta khongliba kwak asina asumna hari. Turel asida asiba nupa amagi haksang ama tautharakle. Asiba haksang adugi khuyayda khudop ama yaubani. Madu ningthauna loktoktuna thamjillabadi leibak mara siana pangani hairi haina hairaki. Ningthau macha aduna manaising thaduna yenghalamki. Nupi aduna hairibasing adu loinamak chumlamki. Hojikti ningthau macha adu thajaramki. Amasung nupi adubu magi mayumda mohanna puraki. Asumna leibak mara siana pangba ningthau leibak ama oki.